Naaiv yie hnamv taux gorngv mbuo duqv juangc jienv hoqc taux zieqv duqv nor wuov. Zieqv duqv nor, hoc dauh oc, naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv zieqv duqv Ziouv nyei gong. Mbuo hnangv naaiv zieqv duqv Ziouv nyei gong oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mv daan gorngv zieqv duqv Yesu Giduc zoux nyei gong, mv baac yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Singx Nzung Sou 77 zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc, Singx Nzung Sou 105 da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. Ih hnoi nyei hoc dauh mbuo juangc jienv mangc taux mbuo gorngv zieqv duqv Ziouv nyei gong. Maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih yie doqc oc, mbuo mangc jienv Ging-Sou duqv nyei. Singx Nzung Sou 77 zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc. Aa^sapc gorngv oc, Yie oix jangx taux Ziouv zoux jiex nyei sic, za'gengh oix jangx meih loz-hnoi zoux wuov deix mbuoqc horngh nyei sic. Yie yiem hnyouv buih meih zoux nyei yietc zungv gong. Yie oix longx-longx nyei hnamv taux meih zoux jiex maaih qaqv nyei sic. Singx Nzung Sou 105 da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc ninh gorngv, Oix zuqc dor-ziec Ziouv, oix zuqc jouh ninh nyei mengh, yiem maanc fingx mbu'ndongx zunh yangh ninh zoux nyei sic. Oix zuqc dorng jienv ninh baaux nzung, baaux nzung ceng ninh. Oix zuqc zunh yangh ninh zoux nyei yietc zungv mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix oc, jangx jienv oc, mv daan gorngv mbuo jangx, mv baac mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Jangx nyei mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv oc, zieqv duqv nyei mienh naaic ninh mbuo jangx nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aah! Meih oix sienx meih nyei mienh zieqv duqv meih zoux nyei gong, weic Ziouv zoux nyei gong gengh mbuoqc horngh peix fuc haic. Lengc jeiv njoux en nyei gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Weic naaiv meih oix sienx meih nyei mienh jangx taux meih zoux nyei gong. Meih mv oix yie mbuo la'kuqv meih zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc, yiem naaiv lungh ndiev. Ziouv nyei mienh zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, jangx taux Ziouv zoux nyei gong gengh longx haic yaac horpc haic. Ziouv aac, yie mbuo zieqv duqv meih zoux nyei gong, meih zeix nyei gong, meih zuoqc nyei gong, meih nyei njoux en nyei gong. Yie mbuo oix jangx taux Ziouv zoux jiex daaih nyei sic, oix jangx taux ih zanc Ziouv zoux nyei sic. Yie mbuo yaac oix jangx taux Ziouv nqa'haav hingv laengz jienv oix zoux nyei sic, bun yie mbuo yiem yie mbuo nyei hnyouv buih meih zoux nyei yietc zungv gong, bun yie mbuo longx-longx nyei hnamv taux yaac jangx taux yaac zieqv duqv Ziouv zoux jiex nyei gong. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yiem mv caamx yie mbuo jangx taux Ziouv zoux nyei domh gong, meih paaiv meih nyei Dorn, Yesu, douz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc douz, buangv nzengc baamh mienh, njiec daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Meih zuqc daic weic bun yie mbuo duqv ziangh. Meih zuqc mun weic bun yie mbuo duqv longx. Yie mbuo gengh laengz zingh bun yie mbuo zieqv duqv meih zoux nyei gong. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, fai gorngv zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong naaic gengh jienv gorx taux sienx Yesu mienh nyei maengc fai taux sienx Yesu mienh nyei sienx fim. Weic zuqc samx duqv cuotv Ziouv zoux nyei gong fai zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong yiem lungh ndiev fai gorngv yiem ganh nyei gorqv-zeqc maengc, bun mbuo nyei sienx fim naaic gauh haih wuonv. Mv daan gorngv gauh haih wuonv, gauh haih gan longx Ziouv, gauh haih zaangc Ziouv, gauh haih fu-sux Ziouv. Ging-Sou naaic gengh buangv nzengc oc, yiem naaiv buangv nzengc nyungc zeiv fai gorngv njaaux mbuo, heuc mbuo oix zuqc zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Yiem loz-ngaengc waac naaic Tin-Hungh zanc-zanc heuc I^saa^laa^en Mienh, heuc ninh mbuo jangx jienv oix zuqc zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, Ziouv zoux jiex daaih nyei mbuoqc horngh nyei sic. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang da'juov yiemc, Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh, Meih mbuo oix zuqc faix fim, mbungh longx ganh, nzauh heix meih mbuo haih la'kuqv ganh nyei m'zing buatc jiex nyei sic. Yietc seix oix zuqc jangx jienv yaac zunh mbuox meih mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv. Ziouv zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo mv mbuox taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, yietc doic hnangv ninh mbuo haih la'kuqv, ninh mbuo haih mv zieqv duqv Tin-Hungh. Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh Zanc-zanc heuc sienx Yesu nyei mienh zuqc zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, yaac zuqc ceng Ziouv zoux nyei gong. Singx Nzung Sou 19 zaang da'1 yiemc gorngv, lungh zunh yangh Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh zaangc biux mengh ninh nyei buoz-dauh. Zeix daaih nyei ga'naaiv zungv zieqv duqv zeix wuov dauh Ziouv. Weic zuqc hnangv nor, zeix daaih nyei ga'naaiv naaic biux mengh zeix wuov dauh Ziouv nyei buoz-dauh. Heuc sienx Yesu nyei mienh zieqv duqv Ziouv nyei qaqv, yiem Ziouv zoux nyei gong, yiem zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo buatc taux Ging-Sou naaic nqaengc gorngv heuc mbuo zuqc zieqv duqv. Mv daan hnangv, yiem Siang-Ngaengc Waac Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh jangx-hoc. Caux Yesu njaaux nyei ziex nyungc biux mengh taux ninh zoux nyei gong. Yiem Yo^han Sou da'5 zaang 17 yiemc, Yesu gorngv, Yie nyei Die zanc-zanc zoux gong taux ih zanc. Yie yaac zoux gong. Yie yaac zoux gong aqv. Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc zoux gong nyei. Biux mengh gorngv Tin-Hungh naaic mv daan gorngv ninh zanc-zanc zoux gong hnangv, sic naaic hnangv nor. Sic naaic mbuo baamh mienh mbuo zieqv mv duqv Ziouv zoux nyei gong. Yiem mbuo maengc naaic mbuo buatc Tin-Hungh zanc-zanc zoux gong nyei, sic naaic mbuo zieqv mv duqv. Haih zieqv duqv Ziouv zoux gong, oix zuqc bangc kaux Singx Lingh, longc Ziouv nyei waac tengx mbuo haih samx duqv cuotv. Haih zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong orqc, mbuo zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Mbuo doqc Ging-Sou orqc, mv daan gorngv doqc Ging-Sou naaic mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Hnangv Baulo ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'2 zaang 14 yiemc hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh maiv maaih Singx Lingh, maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Haih zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong nyei mienh aeqv, oix zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei hnyouv cingx daaih haih samx duqv cuotv. Maaih Singx Lingh nyei mienh haih samx duqv cuotv, haih zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Mv zeiz nor, Ziouv zoux nyei gong mv baac mbuo zieqv mv duqv. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix mangc muonc deix orqc, taux da'yietv nyungc orqc, bun mbuo oix mangc taux zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong nyei mienh, zieqv duqv Ziouv yaac muangx Ziouv nyei waac. Mbuo mv zieqv duqv Ziouv nyei waac naaic, mbuo mv zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux ninh mbuo yaac liepc wuonv ninh mbuo sienx nyei fim. Hipv^lu Sou 11 zaang da'6 gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix. Mbuo sienx naaiv nyei fai orqc? Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx gorngv gengh maaih Tin-Hungh nyei fai? Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv nyei ceix fuqv bun mbuo, zorngv mbuo ziepc zuoqv lorz ninh, mbuo lorz ziouc buatc. Mbuo sienx naaic nyei fai? Zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, liepc mbuo nyei sienx fim, liepc sienx Ziouv nyei mienh nyei sienx fim. Weic naaiv orqc, weic ninh mbuo buatc Ziouv nyei qaqv caux Ziouv nyei hatc maaz nyei zorng-zengx. Yiem Siang-Ngaengc Waac buangv nzengc nyungc zeiv, lengc jeiv nyei yiem Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Nzunc nzunc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc orqc, mienh zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh, hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Mbuo buatc m'zing maengh mienh haih mangc duqv buatc kungx Tin-Hungh haih zoux hnangv. Ninh mbuo zieqv duqv Yesu zoux nyei gong, zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Mienv bieqc mienh mingh haih noic duqv cuotv, Yesu zunc cuotv liuz, ninh mbuo zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Mv gunv orqc, Ziouv zoux nyei gong nyei zorng-zengx naaic mengh gorx. Naaiv naaic hnangv naaic wuov gitv lungh ndiev naaic Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic naaic mengh gorx. Maaih mienh camv gorx yiem wuov yietc guanh mienh juangc jienv buatc, m'zing buatc fih hnangv nyei, mv baac zieqv mv duqv fih hnangv. Mbuo buatc taux naaiv maaih mienh orqc, ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo zien sic naaic, Tin-Hungh nyei zorng-zengx, Tin-Hungh zoux nyei gong nyei zorng-zengx naaic mengh gorx. Sic naaic maaih sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo mv zieqv duqv Yesu zoux nyei gong, weic ninh mbuo mv maaih sienx fim. Maaih deix naaic, ninh mbuo buatc Yesu zoux nyei sic nyei mv baac ninh mbuo mv sienx. Yesu gorngv yiem ninh nyei laangz ninh mv zoux nyungc mbuoqc horngh sic weic zuqc mienh mv sienx. Weic ninh mbuo maaih deix mv daan gorngv ninh mbuo mv sienx hnangv, weic zuqc maaih deix naaic ninh mbuo mv sienx Ziouv nyei waac. Hnangv mv deix mienh gorngv, nyei m'zing maengh oix longx, tuiv mbuo zanc-zanc natv jienv nie, nzaatv jienv mbuo m'zing, heuc mbuo ndiev nzaaux. Ninh mbuo gorngv ninh mv mingh nor, ninh mv sienx nor, ninh mv duqv longx mi'aqv. Mv deix mienh maaih gomh huv baengc oix longx heuc mingh bun domh sai mienh mangc, ninh mbuo yangh jienv jauv mingh, baengc ziouc longx. Mbuo buatc oc, ninh mbuo duqv longx nyei, baengc fih hnangv nyei, 10 laanh mienh maaih yietc laanh mienh zieqv duqv Ziouv hnangv, zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Maaih mienh ninh mbuo mv zieqv duqv oc, mv gunv gorngv zorng-zengx buangv nzengc, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv, weic ninh mbuo mv sienx Ziouv nyei waac, weic ninh mbuo cai, weic zuqc ninh mbuo m'zing mbuov mangc mv buatc, ninh mbuo zieqv mv duqv Ziouv zoux nyei gong. Yiem Ging-Sou buangv nzengc oc, Yesu gorngv haaix dauh mienh maaih m'normh baeng m'normh muangx, weic zuqc maaih m'normh nyei ninh mbuo yaac mv haiz. Fih hnangv nyei oc, maaih m'zing nyei, maaih deix maaih m'zing nyei, mv baac ninh mbuo m'zing mbuov mangc mv buatc. Maaih deix naaic weic baamh gen nyei ziex nyungc muangh jienv ninh mbuo. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, yiem Maako Sou 8 zaang 18 yiemc ninh gorngv, meih mbuo maaih m'zing yaac mangc maiv buatc, maaih m'normh yaac muangx mv haiz. Meih mbuo maiv jangx fai? Ninh gorngv deix mienh oc, maaih m'zing nyei mv baac mangc mv buatc, maaih m'normh nyei mv baac muangx mv haiz. Yesu gorngv nyei se sienx ninh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh oc, ninh oix ninh mbuo nungx m'zing daaih, koi ninh mbuo m'zing daaih, zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Zoux haaix nyungc oc, hnangv yie gorngv lorqc, zoux haaix nyungc yietc guanh mienh buatc fih hnangv nyei, mv baac zieqv mv duqv fih hnangv. Zoux haaix nyungc yietc guanh mienh haiz nyei, mv baac maaih deix ninh mv haiz Ziouv. Maaih deix mienh mangc buatc yaac zieqv mv duqv Ziouv zoux nyei gong. Mbuo buatc Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax oc, maaih deix mienh ki, maaih deix mienh gorngv doqc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong naaic zanc-zanc nqaengc nyei, mv baac mienh zieqv mv duqv. Maaih deix ninh mbuo mv mangc ziouc zieqv mv duqv. Mv zeiz gorngv mv mangc longx hnangv, ninh mbuo mv buatc taux Ziouv zoux nyei gong. Maaih deix m'zing buatc nyei mv baac zieqv mv duqv. Yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh ninh zanc-zanc zoux gong nyei sic se mbuo zieqv mv duqv hnangv. Yesu mienh mbuo hnangv haaix nor haih laanh tengx laanh zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong? Yiem jiu-baang oc, douc doz nyei mienh horpc zuqc njaaux jiu-baang mienh bun mbuo haih zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, zieqv duqv Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong. Mv daan gorngv zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, mv baac zieqv duqv Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong. E^fe^so Sou 4 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc gorngv, maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv douc waac mienh, maaih deix duqv zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong, weic ceix jiez Giduc nyei sin. Mbuo daaih buoqc zaangc naaiv oc, mbuo daaih muangx doz, muangx mienh njaaux Tin-Hungh nyei waac naaiv, ninh mbuo liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, mbenc mbuo nyei mienh, bun mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mv zeiz mingh zoux leiz, mbuo mv zeiz mingh zoux leiz-baaix oc. Mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mingh ceng Tin-Hungh, mingh taaih Tin-Hungh, liuz mingh muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz bun mbuo haih ziangh ei Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou se gorngv, ninh mbuo zuqc liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong. Mouz laanh mienh mbuo zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong. Zoux gong naaic, nyungc-nyungc gong corc mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic Tin-Hungh nyei gong. Maaih nyungc mbuo haih zoux nyei, Tin-Hungh bun nyungc zingh nyeic mbuo haih zoux nyei. Mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, mv zeiz yietc nzunc hnangv. Maaih deix mienh gorngv, Ov, yie buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yietc nzunc. Mv zeiz. Zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong naaic mv zeiz yietc nzunc zieqv duqv liuz ziangx mi'aqv. Mv baac oix zuqc zanc-zanc zieqv duqv, zieqv jienv mingh, zanc-zanc ging jienv hnyouv, bangc Singx Lingh, longc Ziouv zoux nyei gong tong taux ninh waac Ging-Sou bun mbuo zieqv duqv, bun mbuo haih maaih sienx fim zieqv duqv, mv daan kungx mangc duqv buatc, mv daan gorngv kungx minc zinh nyei, mv baac zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong jiex daaih, zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong ih zanc, zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong nqa'haav dongh ninh laengz jienv zoux nyei, yiem mbuo nyei maengc, yiem naaiv lungh ndiev. Maaih camv mienh ninh mbuo goiv ziangh yietc hnoi, goiv ziangh jienv ninh mbuo mv hnamv taux, ninh yaac mv zieqv duqv taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix sienx ninh nyei mienh zieqv duqv ninh zoux jiex daaih nyei, ih zanc zoux jienv caux nqa'haav hingv zoux nyei gong. Mbuo mv doqc Ging-Sou naaic, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv naaiv oc. Oix zuqc doqc Ging-Sou, Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo zieqv duqv. Mbuo sienx ninh nyei mienh mv daan oix zuqc zieqv duqv, mv baac mbuo oix zuqc jangx. Mbuo oix zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Naaiv jienv nyei oc, yiem Tin-Hungh liepc jiez nyei ziex nyungc zipv. Yiem loz-ngaengc waac naaic, nzunc nzunc ninh mbuo maaih zipv oc. Mv gunv gorngv siex maengc zipv, mbiauv liuh zipv, Pentecost zipv, nyungc-nyungc zipv naaic nzunc nzunc yiem Ging-Sou naaic, Tin-Hungh liepc daaih. Tin-Hungh liepc daaih weic bun I^saa^laa^en Mienh zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, bun ninh mbuo jangx taux Ziouv zoux nyei gong. Siex maengc zipv bun ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh hnangv naaiv siex ninh mbuo nyei maengc. I^yipv nyei dorn la'gauv zuqc daic, mv baac Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv zuqc daic. Weic bun I^saa^laa^en Mienh haih zieqv duqv, haih jangx taux. Weic naaiv oc, Yesu siex maengc zipv ninh daaih zoux taux bun mbuo heuc mbuo liepc siang-ngaengc waac, bun mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx, bun mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, jangx taux Yesu daic liuz nangh daaih, jangx taux kuv fienx, mbuo yaac mbenc jienv mbuo nyei maengc zuov jienv Yesu aengx daaih. Naaiv yietc zungv naaiv weic bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong, zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, tengx mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en, Ziouv nyei korv-lienh, Ziouv nyei hnamv. Corc mbuo mv zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong naaic, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh mbuo, ndongc haaix hnamv mbuo, ninh en ndongc haaix hlo yiem mbuo nyei maengc. Yaac bun mbuo haih buatc taux yaac zieqv duqv yiem mbuo nyei maengc liuz zoux bun mbuo haih ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh zoux nyei gong. Zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong horpc zuqc zoux bun mbuo zieqv duqv, zoux bun mbuo zieqv duqv maaih hnyouv oix ceng ninh, maaih hnyouv oix taaih ninh, maaih hnyouv oix buoqc zaangc ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh corc mbuo gengh zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong naaic, mbuo maaih nyungc hnyouv oc. Mbuo mangc mv duqv taux buoqc zaangc nyei hnoi, mangc mv duqv taux gapv zunv daaih ceng Tin-Hungh nyei hnoi, mangc mv duqv taux ziex nyungc dongh mbuo haih zoux weic Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic oc, da'nyeic nyungc mbuo buatc Ziouv zoux jiex daaih nyei gong. Maaih deix mienh oc, mv daan gorngv ninh mbuo zieqv mv duqv, ninh mbuo zungv mv buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong gengh mengh mengh nyei yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Corc mbuo mv doqc Ging-Sou mienh, mbuo mv haih buatc Ziouv zoux jiex daaih nyei gong. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Yie gorngv ih jaax hnoi mbuo mv haih doqc, mbuo gengh oix zuqc muangx mienh doqc nyei Ging-Sou. Yiem mienh doqc daaih yiem jaa-sic naaic, ih zanc mbuo mv maaih dorngx gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, yiem mbuo jiu-baang yie gorngv yie kuinx mbuo, maaih deix muangx duqv biaa nzuonx, muangx duqv juqv siec nzuonx. Yie mv baac aengx jiez gorn nzunc nor, jiex daaih mv norm hnyangx nor, buo nzuonx yie hnangv nor muangx liuz, yie aengx jiez gorn nzunc benx da'feix nzuonx. Mv baac jiez gorn gauh nziouv deix, yie hnamv jienv gorngv cuotv hnyangx mingh se daaih jiez gorn nor, mv baac oix zuqc jiez gorn gauh nziouv deix weic zuqc yie ziangx gauh nziouv deix. Mv baac yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zanc-zanc haih muangx Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo oix zieqv duqv, mbuo oix buatc Ziouv zoux jiex daaih nyei gong naaic, mbuo gengh zuqc doqc Ziouv nyei waac. Corc mbuo mv doqc Ziouv nyei waac, Tin-Hungh zeix nyei gong naaic mbuo mv hiuv duqv. Tin-Hungh hnangv nor liuc leiz ziangx yietc fingx mienh mbuo yaac mv hiuv duqv. Tin-Hungh hnangv nor mbenc ziangx nqa'haav hingv nyei gong mbuo yaac mv hiuv duqv. Tin-Hungh laengz jienv bun Ziouv Yesu Giduc daaih njoux. Ndaangc Yesu daaih njoux, mbuo buatc cing nyei Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh ginv nyei yietc fingx mienh. Mbuo zieqv duqv naaic, I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mv fingx mienh yiem I^yipv Deic-Bung, hnangv haaix nor dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, dorh ninh mbuo yiem deic-bung-huaang. Mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong naaic hnangv nor orqc. Tin-Hungh hnangv haaix nor liepc ngaengc waac caux ninh mbuo, bun I^saa^laa^en Mienh nyei douh zong yiem Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun taux Yesu Giduc, mbuo buatc taux Ziouv zoux nyei gong gengh mengh nyei yiem Ziouv nyei waac. Mbuo buatc Ziouv zoux jiex daaih nyei gong, mbuo zuqc doqc Ziouv nyei waac. Taux Yesu Giduc, mbuo mv daan gorngv buatc naaiv hnangv, sienx Yesu mienh orqc, oix zuqc zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, njoux en nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Yesu mienh mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei buoz zoux gong yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc. Zieqv duqv Ziouv nyei fuqv, zieqv duqv Ziouv nyei en, Ziouv nyei njoux en, zieqv duqv hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou da'8 zaang 28 yiemc, mbuo hiuv duqv, naaiv mv zeiz gorngv mbuo haiz taux, mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix. Tin-Hungh heuc mbuo daaih sienx kaux ninh, dongh mbuo hiuv ninh nyei mienh orqc, mbuo hnamv ninh nyei mienh, dongh ei ninh nyei mienh, yiem maanc sic duqv longx. Hnangv naaic orqc, mbuo nyei maengc mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux nyei nyungc-nyungc bun mbuo yiem naaiv maanc sic bun mbuo duqv longx, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Zoux mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo haih zieqv duqv naaic hnangv nor, zieqv duqv Ziouv nyei zoux nyei gong, bun mbuo maaih hnyouv gengh haih zaangc ninh, muangx ninh nyei waac, ei ninh nyei waac, yaac zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Singx Nzung Sou 95 zaang 6 yiemc gorngv, Daaih maah! Mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix ninh. Mbuo oix zuqc gueic njiec zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nyei nza'hmien. Mbuo mv zeiz daaih naaiv zoux leiz oc, mbuo daaih naaiv gueic njiec, puoqv njiec Ziouv nyei nza'hmien. Zeiz nyei, mbuo mv zeiz gueic jienv cing-mborqc, mbuo mv zeiz puoqv njiec ga'ndiev ndau. Mv baac mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo a'ndorm jiez sin daaih mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv, ih hnoi yie mingh mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, yie mingh muangx Tin-Hungh waac, yie mingh ei Tin-Hungh waac, yie gueic njiec Ziouv nza'hmien. Mv zeiz yiem cing-mborqc, mv baac yiem hnyouv. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 4 zaang 1 yiemc gorngv, Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh. Yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Yiem benx ziangh oc. Yiem seix zaangc naaiv maaih eix leiz ziangh. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Ziangh oc, mbuo nyei maengc doix-diuc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou mbuo se haih ziangh. Ziouv nyei eix, Ziouv nyei waac naaic, yiem ninh nyei mouz deic, ninh nyei eix yietc zungv yiem Ging-Sou nzengc. Mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei eix, mv hiuv duqv Ziouv mouz deic yiem mbuo nyei maengc, zorqv liuz mbuo hiuv Ging-Sou. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, jienv jiex yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou. Tin-Hungh ninh hiuv duqv ninh nyei mienh maaih ziangh hoc zieqv mv duqv ninh zoux jiex daaih nyei gong. Mbuo mouz laanh mienh mbuo hnangv nor, ih zanc zoux nyei gong fai nqa'haav hingv zoux nyei gong, mbuo mv doqc Ging-Sou mbuo mv hiuv. Maaih deix mbuo doqc Ging-Sou mv baac maaih ziangh hoc mbuo zieqv mv duqv. Tin-Hungh donv I^saa^laa^en Mienh oix zuqc faix fim nziex meih mbuo haih la'kuqv Ziouv, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei dorngx wuov dauh. Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 12 yiemc, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo mv dungx la'kuqv. Mbuo zuqc zieqv jienv, oix zuqc hiuv duqv, oix zuqc jangx jienv. Doqc Ging-Sou nyei mienh mbuo buatc oc, mv fingx mienh, I^saa^laa^en mv fingx mienh zanc-zanc la'kuqv, zanc-zanc zieqv mv duqv Ziouv zoux nyei gong yiem ninh mbuo maengc. Yiem Singx Nzung Sou 77 zaang 11 mingh taux 12, Aa^sapc ninh gorngv, Yie oix jangx taux Ziouv zoux jiex daaih nyei sic, za'gengh oix jangx meih loz-hnoi zoux wuov deix mbuoqc horngh nyei sic. Yie yiem hnyouv buih meih zoux nyei yietc zungv gong. Yie oix longx-longx nyei hnamv taux meih zoux jiex daaih nyei sic. Weic zuqc ninh hnangv nor ginv oc. Mbuo buatc Yo^su^waa hnangv nor ginv, mbuo buatc Aa^sapc yaac hnangv nor ginv. Mbuo buatc ninh nyei maengc naaic hnangv nor ginv oc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yietc fingx mienh ninh mbuo la'kuqv, ninh mbuo zieqv mv duqv. Mbuo jangx duqv oc, ninh mbuo yiem wuov I^yipv Deic-Bung kouv gormx fungc aqv, nyiemv jienv tov. I^yipv nyei hungh zeix ninh mbuo, meih duqv dorn daaih ninh mbuo zoi meih nyei dorn guangc wuov ndoqv, zeix meih, hoic meih, daix meih, bun meih zoux nouh. Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv oc. Cuotv daaih njoux ninh mbuo oc, buatc I^yipv Mienh zunc jienv daaih koi nqoi koiv bun ninh mbuo jiex. Ninh mbuo mv maaih wuom hopv bun ninh mbuo, bun wuom-im benx wuom-gaam daaih bun ninh mbuo hopv, dorh ninh mbuo goux ninh mbuo ziex ziex nyungc nyei. Mv baac ninh mbuo hnangv nor zoux. Mingh mv lauh hnangv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh gorngv, O, mbuo Mose faaux gu'nguaaic mbong mingh lauh haic. Mbuo daaih ninh daic mi'aqv mv baac lorqc, mbuo yietc zungv zorqv dongh jiem nyaanh dongh Tin-Hungh bun mbuo, mbuo zoux nouh lauh gorx yiem I^yipv Deic-Bung, mv baac mbuo mv duqv gong-zinh. Mv baac mbuo cuotv Tin-Hungh hoic I^yipv Mienh, ninh mbuo bun jienv gong-zinh mbuo cuotv. Hnangv nor mbuo zorqv deix jiem nyaanh yietc zungv gapv jienv zoux dongh daaih, zoux jiem daaih mbuo zaangc. Mbuo gorngv mv dauh ngongh jiem dorh mbuo cuotv. Zieqv mv duqv Tin-Hungh oc. Zieqv mv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong. Tin-Hungh koi nqoi koiv-siqv ninh zieqv mv duqv. Cuotv mingh mv lauh oc, ninh gorngv, Aav, mbuo yiem naaiv deic-bung-huaang kouv gorx, liemh mv maaih yienh si tongh hau nyanc. Yie wuov zoux nouh zungv ga'yaauc deix. Yie naaiv mbuo daic yiem deic-bung-huaang, yie nzuonx mingh naaiv nyanc maaih yienh si tongh hau nyei. Yie naaiv Tin-Hungh goux jienv zuqc zoux nouh. Ninh zieqv mv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong. Ging-Sou naaiv buangv nzengc mv daan hnangv oc, weic naaiv zanc-zanc donv jienv mbuo, heuc mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Mv baac yiem Ging-Sou mbuo yaac buatc oc, lauh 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 maaih deix mienh, maaih laanh mienh, maaih guanh mienh, ninh mbuo zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Ninh mbuo gorngv, Yie maiv la'kuqv meih zoux nyei gong. Meih zoux jiex nyei sic yie jangx hnoi-hnoi. Meih jangx, mv zeiz gorngv yie lauh jangx nzunc. Yie hnoi-hnoi jangx taux meih zoux nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Sorng mbuo mv zanc-zanc jangx jienv, mbuo la'kuqv mi'aqv, mbuo zieqv mv duqv. Yesu yiem Lugaa Sou 22 zaang oc, oix mienh jangx jienv ninh zoux nyei gong. Ninh daic liuz nangh daaih oix mbuo jangx jienv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo haaix zanc nyanc singx hnaangx, mbuo jangx taux Ziouv zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyanc weic mbuo zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Lugaa Sou 22 zaang 19 ninh gorngv, Yesu zorqv norm njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi daaih bun sai-gorx mbuo. Ninh gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo Meih mbuo siev nyei, meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx taux yie. Mbuo nyanc singx haaix naaic, mbuo zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx. Mbuo hnangv nor zoux taux ninh aengx daaih. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx ninh, mbuo zuov jienv ninh. Mbuo mv daan gorngv mbuo sienx ninh zoux gong jiex daaih nyei gong, mbuo sienx ninh ih zanc zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx ninh nqa'haav aengx zoux jienv gong mingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, hnangv naaic ih hnoi mbuo oix hiuv nyei, oix hoqc nyei, mbuo hnangv haaix nor zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Mbuo hnangv haaix nor zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong yiem Ging-Sou, zieqv duqv Ziouv zoux nyei yiem ganh nyei maengc. Mbuo oix zieqv duqv Ziouv zoux gong jiex daaih nyei, doqc Ging-Sou, doqc Tin-Hungh waac mangc gaax Ziouv zoux nyei gong jiex daaih naaic ninh zoux haaix nyungc gong. Ninh hnangv nor zeix lungh zeix ndau daaih, hnangv nor zeix mbuo baamh mienh, ninh hnangv nor zuoqc mbuo. Mv baac mbuo yaac zuqc zieqv duqv Ziouv zoux gong yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong nyei mienh gengh bungx hnyouv yaac sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz, zieqv duqv Ziouv nyei qaqv, zieqv duqv gorngv, mv daan gorngv mbuo zieqv duqv hnangv, mbuo haih kaux wuonv Ziouv, yaac maaih hnyouv ziangh ei Ziouv nyei waac. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, zieqv duqv Ziouv nyei mienh, zieqv duqv Ziouv zoux gong nyei mienh, zieqv duqv Ziouv zanc-zanc zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo ei jienv Ziouv za'eix. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 13 ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei ninh longx nyei za'eix zoux. Tin-Hungh zanc-zanc zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo haiz hnangv nor fai? Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zanc-zanc zoux gong nyei fai oc? Yesu mienh, mbuo oix zuqc guenx. Mbuo oix zuqc guenx, oix zuqc haih zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, yaac bun Ziouv zanc-zanc zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac Ging-Sou yungz jienv mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc zanc-zanc caux Ziouv jiu tong daux gaux. Mbuo oix zuqc zanc-zanc muangx Ziouv, doqc ninh nyei Ging-Sou, muangx ninh nyei waac Ging-Sou. Sienx fim naaic bun mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, yaac zanc-zanc zieqv duqv Ziouv nyei buoz zoux gong, yaac laengz zingh Ziouv dongh ninh zoux nyei gong jiex daaih oc. Yie gorngv taux gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv zanc-zanc zoux gong naaic hnangv nor, nzunc baav naaic faix-fiuv sic bun taux mienh, fai hlo nyei sic, mv gunv gorngv mbuoqc horngh sic. Nyei sieqv mbuo ninh mbuo nzuonx, yie mv maengx yie gorngv nyei oc, nyei sieqv mbuo ninh mbuo nzuonx, i hnoi ndaangc ninh mbuo nzuonx naaic, duih sorng, duih snow, yiem ninh mbuo horqc dorngh oc, liuz duih daaih liuz horqc dorngh aeqv, guon nzengc, ninh mbuo mv haih mingh doqc sou, mv haih zoux final haaix nyungc. Liuz nzauh jienv ninh mbuo mv haih duqv nzuonx aqv. Mangc ninh mbuo nzuonx, mbuo mangc ninh mbuo, dongh ninh mbuo, mbuo buatc taux ninh mbuo zaah lungh qiex nyei mienh. Ninh mbuo gorngv oc, o, ninh mbuo nzuonx hnoi naaic duih sorng nyei. Liuz wuov zanc nzauh jienv, o, hnangv nor nor dangh duih sorng nor, cingx daaih mv haih cuotv, mv haih duqv nzuonx aqv. Nor meix ninh cau fiem oc, haaix dauh ninh hiuv ninh nyei muoz-doic, haaix dauh dongh yie mbuo hiuv nyei, o, tov mbuo tengx daux gaux deix, tov mbuo daux gaux deix, zeiz lorqc. Tin-Hungh ganh liuc leiz sorng nyei jauv, mv baac daux gaux tov Ziouv. Nzauh jienv cingx daaih duih sorng daaih ninh mv haih mingh. Weic zuqc haaix nor? Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou heuc mbuo gorngv yiem maanc sic oix zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh. Mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, mv baac zuqc jouh Tin-Hungh. Mbuo nyei fu'jueiv yiem go naaic, mbuo hiuv duqv mbuo maaih ziex nyungc guaax nyei. Hnangv naaic mbuo hnangv naaiv zoux oc, duih sorng mbuo mv haih gunv hnangv nor, mbuo jouh Tin-Hungh duqv mi'aqv. Daux gaux oc. Mbuo buatc ninh mbuo nzuonx duqv taux biauv, taux duqv dorngx, mv piatv yietc norm dorngx ziangh hoc, weic zuqc gengh hnangv nor nyei, bun taux maaih deix mienh gorngv, o, naaic se daaih goiv lungh qiex cuotv daaih hnangv. O, naaic daaih maengc nongx fai oc, fai qangx nongx fai ziangh hoc nongx. Mv baac bun taux yie mbuo, yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv nyei buoz goux jienv nyungc-nyungc nyei. Se gorngv Ziouv oix meih nzuonx, ninh goux jienv bun meih nzuonx. Weic naaiv bieqc zinh ndaix hnangv nor, mbuo bieqc zinh ndaix nzunc-nzunc mbuo haih ndortv daic nyei. Mv baac meih bieqc zinh ndaix mingh oc, meih haiz Janx gorngv, o, zinh ndaix ndortv nyei ziangh hoc meih zorqv naaiv hnangv nor zoux, buang meih hmien hnangv nor sai naaiv sai wuov, yie hiuv duqv gorngv zinh ndaix naaic naaic hlo naaic naaic hnangv, ndortv njiec naaic daaih daic nzengc aqv oc. Nor bieqc zinh ndaix meih gorngv, Ziouv aac, yie mbenc jienv nyei maengc nyei. Se gorngv ih hnoi taux yie nzuonx, meih daaih dorh yie nzuonx. Mv taux naaic mv gunv zinh ndaix ziex nzunc meih bieqc jienv zinh ndaix dorn, haiz njunh njunh nyei, maaih daaih haaix zinh ndaix ndatv zungv haih ndutv nyei oc. Mv baac Tin-Hungh dorh mbuo taux dorngx mi'aqv. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic yiem maanc sic mbuo zuqc zieqv duqv naaic hnangv nor. Yiem naaiv baamh gen oc, mbuo maaih baamh mienh camv nyei ninh mbuo mv zieqv duqv Ziouv zanc-zanc zoux gong. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo bangc ninh mbuo ganh, laaic duqv ninh mbuo nyei maengc longx, ninh mbuo mv zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Daaih mbuo haaix mienh nor, hnangv mienh buonv orv mienh nor, ninh mbuo buonv duqv orv, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo maengc gengh longx gorx mv fungc aqv. Ninh mbuo wuonc qiex longx gorx mv fungc aqv. Ninh mbuo buonv duqv orv. Mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv naaic Ziouv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zeix saeng-kuv daaih. Saeng-kuv naaic ninh yangh jienv ninh jauv mingh, mbuo haih mingh duqv buangh zuqc ninh jauv. Naaic mv zeiz Tin-Hungh zoux gong, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei gong, mbuo zieqv duqv gorngv naaic mbuo ganh nyei maengc longx, fai gorngv laaic mbuo gengh wuonc qiex longx. Yesu mienh mbuo zuqc zanc-zanc zieqv duqv Ziouv nyei buoz zoux gong yiem faix-fiuv nyei sic. Mbuo yaac zuqc zieqv duqv yiem domh mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih yietc diemv qiex ziangh naaic Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv taux Ziouv zanc-zanc zoux gong. Maaih deix mv zeiz baamh mienh liemh zeih haih buatc. Maaih deix baamh mienh ganh zieqv mv duqv, mv baac Tin-Hungh zoux gong nyei. Zinh ndaangc mbuo niouv cie oc, mbuo gorngv mbuo niouv cie buatc Janx niouv daaih fatv gorx mbuo, mbuo simv duqv siepv gorx, mbuo gorngv, O, gengh se mbuo ndongc naaiv haih niouv fai, ndongc naaiv wuonc qiex nongx fai, ndongc naaiv haih hnangv nor maengc nongx fai orqc? Fai gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo gorngv, O, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei buoz nyei gong baav jienv dangv jienv deix cie, nzunc baav yietc ndorqc zungv maaih. Nzunc baav mbuo caaiv orqc, mbuo mbekc seix gormx mv fungc aqv. Mv baac naaic mv zeiz gorngv mbuo ganh maengc nongx, wuonc qiex nongx, mbuo maaih banh zeic nongx, mbuo nyei cie nongx. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zieqv duqv, zanc-zanc zieqv duqv Ziouv nyei buoz zoux gong. Mv gunv gorngv yiem faix-fiuv nyei sic, yiem niouv cie nyei jauv, yiem buonv orv jauv, yiem bieqc ciex ndaix jauv, yiem mingh mingh daaih daaih nyei jauv, mbuo yaac zuqc zieqv duqv Ziouv nyei buoz zoux gong yiem domh mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo baamh mienh se la'kuqv siepv nyei mienh, zieqv mv duqv Ziouv zoux nyei gong nyei mienh, m'zing mv zieqv duqv Ziouv nyei mienh, weic mbuo hiuv duqv Ziouv, hiuv duqv Ziouv nyei. Mv baac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo zieqv duqv Ziouv, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo mv laengz zingh, mv taaih Ziouv, mv bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Mv baac yie sienx gorngv mbuo jaa hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo jaa haih zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv gorngv diemv-diemv qiex mbuo maaih se Tin-Hungh bun daaih. Hnangv nor nor mbuo zanc-zanc zieqv duqv Ziouv nyei buoz zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Zieqv duqv Ziouv nyei mienh hnangv Singx Nzung Sou 105 da'yietv mingh taux da'nyeic ninh gorngv, oix zuqc dor-ziec Ziouv. Zieqv duqv Ziouv nyei mienh oc, zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong nyei mienh aeqv, ninh mbuo da'yietv ninh mbuo dor-ziec Ziouv, ninh mbuo laengz zingh, ninh mbuo maaih en zingh mienh. Ninh gorngv oix zuqc jouh ninh nyei mengh, oix zuqc ceng, oix zuqc taaih Tin-Hungh zoux nyei gong. Yiem maanc fingx mbu'ndongx zunh yangh ninh zoux nyei sic. Maaih leiz gorngv haaix zanc meih buangh zuqc mienh, meih gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei maengc. Mbuo mv haih gorngv, O, mbuo maengc nongx haic, Tin-Hungh bun borqv deix mbuo maengc. Hnangv yie gorngv mbuox nyei maah, Tin-Hungh bun meih siang-liepc zeiv naaic, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem meih maengc. Weic zuqc maaih mienh camv nyei zuov mv duqv, maaih mienh camv nyei ninh mbuo nziaamv-fei mv doix. Mv baac Tin-Hungh bun meih naaic, meih zieqv duqv gorngv naaiv ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, meih oix zuqc zunh yangh ninh zoux nyei sic yiem meih maengc mingh taux ndaauv baac, meih zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun meih duqv siang-liepc zeiv, bun meih aengx borqv douc meih nyei maengc, bun meih nyei hmuangv doic aengx gauh zoqc nzauh nyei jauv, weic zuqc meih gauh wangc siangx deix. Meih haaix nor, meih maaih haaix nyungc ceng, cuotv taux ceng Tin-Hungh. Corc Tin-Hungh mv bun yietc diemv qiex meih, mbuo zungv haih ziangh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo maaih qangx, mbuo zuqc zunh yangh ninh zoux nyei sic, oix zuqc dorng jienv ninh baaux nzung. Maaih deix mienh mbuo gorngv, mv gunv gorngv yie zueiz ndiev fai yie souv jiex oc, yie maaih qangx baaux nzung naaic, yie gengh longc nzengc nyei qaqv baaux. A'hmuangx yie mbuo ziangh muonz hoqc nzung, weic zuqc nyei sieqv mbuo nzuonx daaih ninh mbuo mv gaengh baaux guenx nor, yie mbuo ziangh muonz baaux. Maaih mienh gorngv meih baaux nzung nor meih baaux faix duqv duqv lorqc. Mv baac yie mv zeiz hnangv nor. Yie gengh dorng jienv baaux nzung gengh longc nzengc nyei qaqv. A'ndorm faaux daaih haiz mv maaih microphone baaux, a'hmuangx nyei biauv oc, haiz jaang sormv nzengc. Baaux nzung ceng ninh, mv zeiz gorngv baaux hnangv. Mv gunv gorngv yiem biauv hoqc fai yiem naaiv baaux oc, mv zeiz gorngv baaux dorh hnangv. Mv baac mbuo baaux nzung naaic mbuo ceng Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo hnangv nor hnamv oc, longc nzengc mbuo qiex Tin-Hungh bun nyei. Maaih norm ziangh hoc yie gox daaih yie mv maaih qiex. Mv haih gorngv hnangv nor, nyei jangx-hoh mv zoux gong benx aqv. Nor ih zanc maaih coc naaic mbuo gengh zuqc ceng Tin-Hungh, oix zuqc zunh yaangh ninh zoux nyei yietc zungv mbuoqc horngh nyei sic. Mbuoqc horngh nyei sic bun taux meih, mbuoqc horngh nyei sic bun taux yie, mbuoqc horngh sic ninh zoux naaiv lungh ndiev. Haaix nyungc ninh zoux mbuoqc horngh sic? Yie haih yangh jauv naaic, yie hiuv duqv gorngv naaic mbuoqc horngh nyei sic. Maaih camv yie zaux mun gorngv mv haih yangh jauv orqc. Liuz za'gengh haih yangh da'gengh Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih zaah duqv buatc baengc, haih lorz duqv ndie bun haih yangh jauv. Naaic gengh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv zeiz nor mbuo ganh hnangv naaiv zoux orqc. Yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv naaic, mbuoqc horngh nyei sic aqv. Weic zuqc mbuo haih taux naaiv daaih, weic zuqc maaih mienh camv gorngv ninh mbuo mv haih daaih taux naaiv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei, Ziouv heuc ninh nyei mienh zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, yaac jangx jienv ninh zoux nyei gong. Jiex daaih norm hnyangx aqv, Tin-Hungh nor zoux haaix nyungc gong yiem meih maengc? Meih zieqv duqv meih jangx taux nyei fai orqc? Maaih camv nyei, maaih ziex nyungc ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei jiex daaih norm hnyangx. Mbuo buatc mienh fiev fienx orqc, naaiv mv lauh taux Christmas naaiv orqc, mbuo jiez gorn duqv fienx aqv. Mienh yiem dieh norm go dorngx fiev fienx daaih gorngv taux ninh mbuo maengc, gorngv taux ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, gorngv taux laengz zingh nyei jauv. Maaih mienh camv buangh ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc jiex daaih norm hnyangx, mv baac ninh mbuo zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong yiem ninh mbuo maengc. Weic zuqc pou-tong nyei mienh ninh mbuo mv zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, mv jangx taux Ziouv zoux nyei gong. Yiem naaiv Christmas nyei ziangh hoc, zoqc nyei mienh ninh mbuo zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Yiem naaiv lungh ndiev taux Yesu doz benx dauh baamh mienh nyei ziangh hoc, mbuo jangx taux naaic hnangv nor, zoqc nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev naaic ninh mbuo zieqv duqv naaiv zien eix leiz. Mbuo buatc lorqc, zieqv duqv eix leiz ninh mbuo mingh maaiz ga'naaiv, mingh maaiz ga'naaiv bun doic, ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei. Zoqc nyei mienh ninh mbuo zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Yesu hnangv nor doz benx dauh baamh mienh, hnangv nor daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv nor sienx kaux Yesu haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zoqc nyei ninh mbuo hiuv duqv naaic zien eix leiz. Zoqc nyei mienh zieqv duqv naaic. Weic naaic mbuo zieqv duqv nyei mienh, mbuo zuqc dorh norm qangx mingh mbuox mienh hnangv nor zieqv duqv. Baamh mienh camv nyei zieqv mv duqv Ziouv zoux nyei gong. Mbuo dorh norm qangx daaih orqc, lorz norm qangx, longc norm qangx daaih, zoux ziex nyungc dongh mbuo saauv hingh nyei, dongh Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv yietc nyungc mbuo zuqc zieqv duqv naaic Yesu zoux nyei gong. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mbuo zieqv duqv Yesu zoux nyei gong nyei, mbuo yaac zuqc mbuox mienh taux Yesu zoux nyei gong. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Yiem zeix lungh zeix ndau, taux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, taux nqa'haav hingv ninh oix daaih dorh mbuo mingh caux ninh yietc liuz yiem nyei. Mbuo mangc nzuonx mbuo nyei maengc, mbuo buatc Ziouv zanc-zanc zoux gong yiem mbuo nyei maengc, zeiz nyei saah? Mbuo zueiz jienv naaiv mienh, mbuo mv maaih dauh hnamv duqv zaaic mbuo yiem naaiv deic-bung. Zinh ndaangc mbuo yiem loh deic-bung naaic, mbuo gorngv taux mbuo nyei zingh ginx, mbuo gox mbaan naaic, mbuo hiuv duqv nyei orqc, mbuo hnamv zaaic dongh ih zanc nyei. Yiem naaiv mienh, mbuo haaix dauh haih hnamv duqv zaaic gorngv mbuo niouv cie? Mv maaih haaix dauh hnamv duqv zaaic. Mv baac mbuo haih duqv taux naaiv daaih, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong. Mv gunv gorngv weic deic-bung waaic, lungh ndiev mangc nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh mangc gorngv deic-bung waaic nor, mv baac bun taux mbuo weic deic-bung waaic, mbuo se haih leih go mbuo nyei loh deic-bung, mbuo wuov leih nyei ziangh hoc mbuo maiv dorngx kaux, mbuo se haih kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zanc-zanc zoux gong yiem mbuo nyei maengc, heuc mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh, bun mbuo duqv siang-ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Ih zanc ninh zoux jienv gong nyei. Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux jienv gong, bun mbuo haih zuangv ninh, haih maaih banh zeic ei ninh za'eix. Se gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, yaac jangx jienv Ziouv zoux nyei gong, ninh gengh ceix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo sienx fim gauh wuonv orqc. Mbuo haiz Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc wuom-laangc domh mbiungc nziaaux daaih, mbuo nyei biauv mv mbaang, mbuo nyei maengc mv mbaang, weic mbuo sienx dingc Tin-Hungh dongh jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Ninh zoux jienv mingh wuov douc. Weic naaiv mv gunv gorngv jiex daaih hnyangx orqc, mbuo nyei maengc hnangv nor, mv gunv gorngv yiem naaiv mingh dieh hnyangx, mbuo mangc Janx gorngv orqc, ninh mbuo gaqv wuov ndaangc hingv nyei mienh gorngv, O, dieh hnyangx ga'naaiv jaaix, dieh hnyangx maaih nyungc maaih nyungc. Gorngv naaiv gorngv wuov, sorng mbuo hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Weic ziex nyungc mbuo haiz taux haih zoux bun mbuo guaax hnyouv, kuonx hnyouv, haeqv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, mbuo gengh mv piatv, gengh bun mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yaac horpc zuqc zieqv duqv Ziouv nyei zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Yesu zoux nyei gong weic mbuo. Ninh daic bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx. Ninh gorngv ninh mingh tin-dorngh liuc leiz ziangx dorngx, ninh aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Ninh gorngv ninh mingh nyei ziangh hoc ninh bun Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih hiuv duqv ninh zien leiz. Mbuo mv dungx ziangh mbuo nyei maengc zoux nyei sic hnangv mbuo mv zieqv duqv Ziouv zoux nyei, zieqv mv duqv ninh zoux nyei gong. Ziouv ndongc naaiv zoux longx bun mbuo. Mbuo zuqc zanc-zanc zieqv duqv ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Ziouv ceix nyei fuqv mbuo yaac saauv mv hingh. Ziouv nyei en-zingh mbuo yaac saauv mv hingh ninh liouc daaih. Ziouv hnangv nor bun mbuo nyei maengc oc, yiem naaiv deic-bung naaic mbuo gengh hnamv zaaic. Mbuo dorh mv deix daaih zanc-zanc hnamv taux Yesu nyei mienh oix zuqc zanc-zanc zieqv duqv yaac jangx taux Ziouv nyei gong, lengc jeiv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo jaa zieqv duqv ninh zoux nyei gong, mbuo jaa haih bungx hnyouv ninh. Naaiv hnangv nor se gorngv mbuo jaa hiuv duqv haaix dauh, jaa zieqv duqv haaix dauh, mbuo jaa bungx hnyouv naaic. Mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa bungx hnyouv ninh. Sienx fim se dongh naaic oc. Sienx fim naaic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz mbuo bungx hnyouv ninh nyei waac. Mv dungx hnangv I^saa^laa^en Mienh nor. I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo yiem deic-bung-huaang ninh mbuo buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Hnoi-hnoi buatc mbuoqc horngh nyei sic. Lungh hnoi buatc Tin-Hungh njang-laangc hnangv mbuonx nor, lungh muonz zanc buatc Tin-Hungh njang-laangc hnangv douz nor. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei qiex, ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei qiex, buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong. Camv nyei ninh mbuo daic nzengc yiem deic-bung-huaang. Mbuo haih hnoi-hnoi zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, yaac haih bungx hnyouv Ziouv zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Yie sienx gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mangc taux Tin-Hungh zoux nyei gong jiex daaih. Wuov ndaangc hingv Tin-Hungh zoux nyei gong oc, mbuo yaac sienx gorngv ninh zoux bun mbuo hiuv duqv ninh, bun mbuo duqv longx. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc oc, mbuo haih bungx hnyouv ninh, weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh zoux jiex daaih nyei gong. Wuov ndaangc hingv nyei naaic mbuo gauh haih bungx hnyouv ninh. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih zieqv duqv meih, zieqv duqv meih zoux nyei gong yiem meih waac Ging-Sou, yaac zieqv duqv meih zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc. Maaih deix Ziouv zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo sienx liuz Tin-Hungh taux ih zanc, maaih ziex nyungc yie mbuo zungv la'kuqv mi'aqv Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Maaih mienh ninh mbuo fiev jienv cuotv daaih ninh mbuo haih jangx duqv bun ninh mbuo mv la'kuqv. Maaih mienh ninh mbuo haih jangx nzunc baav nyei. Mv baac yie sienx gorngv maaih camv gorx Ziouv zoux nyei yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo la'kuqv mi'aqv. Mv baac bun yie mbuo saauv dongh Ziouv zoux nyei gong yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv. Weic Ziouv zoux jiex daaih nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo aengx haih gauh bungx laangc Ziouv mingh wuov douc. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv yaac oix zoux gong yiem yie mbuo maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx dingc Ziouv nyei waac Ging-Sou, sienx dingc gorngv maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun meih mv hnamv yie mbuo. Mv gunv yie mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, yie mbuo haih buatc meih nyei buoz zoux gong yiem naaic sic gu'nyuoz. Yiem sic mbu'ndongx maaih Ziouv zoux gong yiem naaic, weic bun yie mbuo gauh haih zuangv Ziouv, gauh haih zieqv duqv Ziouv, yaac gauh haih ziangh ei Ziouv nyei za'eix. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.